Bonjour mes chers étudiants, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en très bonne forme. Donc aujourd'hui on va voir le troisième type du plan pour la production écrite. Donc le plan d'aujourd'hui ce sera le plan analytique. Donc اليوم أعزائي التلاميذ غادي نحاولوا ندرسوا شوية le plan analytique بطريقة تطبيقية كما درنا مع les autres sujets. Donc اليوم غادي نحاولوا نكتبوا introduction le plan analytique. Donc le plan analytique هو le plan اللي كنخدموه ملي تيقولوا لنا ندويو مثلا على شي دائره ونعطيوها مثلا الاسباب النتائج والحلول، ولا ندويو على شي دائره ونعطيوها لي زافونتاج لي زانكونفينيون، ولا ندويو على شي دائره نعطيو غير الاسباب، ولا ندويو على شي دائره نعطيو غير النتائج، ولا ندويو على شي دائره نعطيو غير الحلول ايتترا. دونك اون جينيرال لو بلان اناليتيك تنخدمو توجور في هذا لو تيب ديال لي سوجي. دونك فوالا. Donc l'idée c'est trop clair. Donc les كيختلف ما بين plan ou un autre plan غير le développement. Donc l'idée simple. Donc اي élément في داكشي اللي تيقولوا لنا ندويو عليه تنديروا ليه باراغراف، تنخصوا ليه باراغراف ديالو في le développement. مثلا عندنا هاد لو سوجي quelles sont les causes les conséquences et les solutions de la criminalité. دونك هنايا تندويو على واحد الطايره قال لنا عطيونا لي كوز لي كونسيكونس لي سوليسيون ديالها. دونك اللي كنفهم من هاد لو سوجي هذا بانني غنخدم لو بلان اناليتيك، وفي لو ديفلوبمون ديالو غادي نخصص واحد الباراغراف لي كوز، واحد الباراغراف لي كونسيكونس، واحد الباراغراف لي سوليسيون. دونك غيكونوا عندي 3 باراغراف. دونك في المجموع شحال غيكون عندي؟ غادي يكون عندي باراغراف ديال الانتروداكسيون، 3 باراغراف pour le développement, un paragraphe pour la conclusion. Donc voilà. Donc مثلا قالوا لي les avantages les inconvénients، غادي نحاول ندير في العرض 2 paragraphes، وحده pour les avantages وحده pour les inconvénients. Donc le sujet d'aujourd'hui est le sujet suivant: quelles sont les causes, les conséquences et les solutions de la criminalité. Donc l'introduction اللي غادي نحاول نكتب هي l'introduction suivante. Donc كما قلت لكم في لو كور l'introduction كنحاول نعطي en 2 phrases في الاول، تنحاول انترودوي un petit peu le sujet وتنطرح واحد التساؤل équivalent داك التساؤل اللي عندي. Donc voilà, la criminalité est un phénomène qui ne cesse de prendre de l'ampleur. يعني la criminalité هي واحد الظاهرة اللي مازالت تنتشر في المجتمع ديالنا. Il devient problématique quand on se rend compte de son caractère tellement dangereux. يعني كتولي واحد الإشكالية، تتولي problématique ملي تنتعرفوا على المميزات ديالها qui sont dangereux. Aucun تساؤل quelles en sont les causes, les conséquences et les remèdes. Donc voilà mes chers étudiants, كونوا حاضرين معنا la prochaine fois باش نوريوكم كيفاش نكتبوا le développement et la conclusion pour هذا le sujet. Je vous souhaite un très bon courage.